Kāti e te iwi, kei tōku taha i tēnei wā te kaiwhakaako, tētahi o ngā kaihaka hoki o te kapa haka o Ōpōtiki Mai Tawhiti nō Te Whakatōhea. Tēnā koe Te Kāhautu Maxwell. Tēnā koe Maiki. Kāti tuatahi, he pēhea ō whakaaro ki te tū o tō kapa? Kāore anō e tū i runga i te kaha, ā, te kawe i te mana o te iwi, o mātou mātua tīpuna nā rātou i whakatakoto te aro o tēnei kaupapa o te kapa haka mai rānō i roto i a mātou, ā, tutuki pai i te kapa haka ngā wawata i tae mai ai mātou. Kāti, e rua ngā rā whakataetae kua taha ināianei. Ki a koe, kei te pēhea te haere? Ā, haruru tapuwae ki runga i te papatū whakatū waewae o Waiohika, ā, kua muia Te Aitanga Māhaki e nui puku, ā, kua puta te reo pōhiri o te whare kari, karioi o Te Tai Rāwhiti, ā, kua tae mai nei te tini makehua ki runga ki te papa tapu, ā, o Te Aitanga Māhaki i tēnei rā. Ā, kāre he, he wehewehenga o roto i nā rohe i tēnei wā, i te mea i mua rā he nui te whārua, engari i tēnei wā kua kite, ā, Kua tū, kua tū rangatira wērā o ngā rohe, nō reira kei te noho taurite ngā kapa katoa i runga i te taumata e whāiatia ana, arā te kōrero a Te Matatini, whaia te iti kahurangi. Ki tō titiro, kei te piki haere te taumata o ngā kapa i tēnei tau? Arā ake te rangi kei runga i a tātou i tēnei rā, ā, Kua rite rātou kia, kia tāwhaki i, i piki, ā, i te aka matua ki te nanao atu i nā, nā kete o te wānanga. Anei rā nā hua o te, o te wānanga e whakaaturia mai nei i runga i te atamira o Waiōhika i tēnei rā. Kāti, he aha ōu whakaaro ki te wāhi nei o Waiōhika? Ā, kua hoki mai tātou ki te tūturutanga o te Māoritanga. Ana, e tū nei tātou i runga i tō tātou tipuna kuia i a Papatūānuku, ā, te waiū o te iwi Māori. Pukepuke mai tātou i runga o Kurāwaka, anei rā tātou e tū nei i runga, ā, me kī pēnei, te kura o Māhaki. i tēnei rā. Nā, kotahi noa iho te rā whakataetae e toe ana, kātahi ko ngā whiringa whāiti. Ki a koe, he aha kei tua i te awe māpara mō te whakataetae nei, mō ngā rā e toe ana hoki? Ko wai ka mōhio? Hoi anō, i tēnei rā, mā te whakawerawera o te rae, ka tāngia te rae o te tangata ki te moko o te parawerawera. Ā, kei ngā, ngā atua e noho mai rā i runga i te pourewa rā, ā, te kōrero whakamutunga, ā, kua oti kē te tuhi, ā, ki te rangi, ā, e tō tātou Atua, nō reira, ā, wai ka hua, wai ka tohu, ā, ko wai te iwi, ā, ka waimaria, ā, ki te tū i roto i nā whiringa whāiti, ā, hei te Rā Tapu e tū mai nei. Kāti, koe ki te wā ki a tāua, ngā mihi nui ki a koe, otirā ki tō kapa hoki, Te Kāhautū Maxwell tērā. Tēnā koutou. Kāti hā, Scotty, koinā ā mātou pitopito kōrero mō tēnei rā, heoi, hei te Mane tātou ā mātou whakarārangi mai i ngā toa o te whakataetae nei, nō reira, hoki, hoki mai anō a taua wā, Scotty. Maiki, kōrua ko Te Kāhautū, tēnā kōrua. Ā, ko Maiki Sherman tērā i te iwi me tana manuhiri a Te Kāhutu Maxwell i Waiohika.